Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar ador báiyain, bála asó bóli acá gorí? Alhamdulillah, añí bála así. Onorar bái Muhammad Alom. Hás gorí aijja ekkán noya video loi aiccí onorar samne. Ziyán dekó siling, rumor mazé añára siling ore keéngorí mariyum, ei siling or asagari keéngorí goríyum, halamal keéngorí mariyum, onorare first of all deháiyum video r mazé. Toh bout báiyain de asé siling or mazé mal mare, mal fori zagói, halamal mare, zori zagói. Tin bout báiyain de hátore norom goríyene, hátore keéngorí mara foribó de no zane. Títarare incállah añára cíkaiyum, first of all añárar video tákiba. Eçé hoilla gorí goríyum de siling ore, hoilla gorí halamal mariyene, hoilla gorí siling or mazé plaster goijjum de añára, yián video mazé tákiyum, añár video tákiba. Toh añár channel or mazé zodi noya ónde óile subscribe gorí rakíba, incállah onorare noya noya video ókkol diyum. Hás gorí video yián óile noya zibá ham gorér, mistiri ham gorér, í bái íballai, íballai bicí hamot aibó. Toi bái íbare share gorí diba bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.